biniyatil qabul wa tamami kulli biniyatil qabul wa tamami kulli sulin ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina ar-rasul sallallahu alaihi wasallam thumma ila ali baitihil kiram wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin thumma ila jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa dhurriyyatina wa qarabatina wa jiranina wa dhawil huquqi alaina ajma'in thumma ila jami'i ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi anna Allah yataghashshahum bir rahmal maghfirah wa yu'li darajatihim fid dunya wal akhirah wa yadkhiluna wa iyyakum al jannata bighairi hisab wa ila man wa bihi salafuna salih ila hadratin nabiy wa alin nabiy wa bi barakati suratil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mari sama-sama seperti biasa sebelum kita mulai mujakarah pada hari ini sama-sama kita niatkan Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wal ifadata wal istifadah wadzikra wattadhkira lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahrat dahirin radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin qala radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi 'ulumihi fid daraini amin amin ya rabbal alamin. Qala asy-syekh as-sayyid Ahmad Marzuqi fi nadmihi Syu'aibu Harunu wa Musa wal Yasa' Dzulkifli Dawudu Sulaimanut Taba' Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Taha Khatimun Da'gaya. Baik para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak lupa marilah kita sama-sama bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang sampai sekarang kita masih diberi kesehatan dan umur yang alhamdulillah sampai sekarang merasakan nikmatnya sehat. Salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, sahabat dan kepada para pengikut-pengikut beliau sampai hari kiamat. Melanjutkan mujakarah kita yang sebelumnya, masih kita membahas tentang qisasul anbiya, kisah-kisah, cerita-cerita yang berkaitan tentang para nabi-nabi. Adapun kisah yang akan kita mujakarahkan pada hari ini adalah cerita kisah tentang Nabi Dzulkifli. Dzulkifli alaihi salam
Nabi Zulkifli. Nasabuhu, nasab sidin. Yadhkurul ba'du annahu ibnu Ayyub. Jadi ada beberapa sebagian ahli sejarah mengatakan bahwasanya Nabi Zulkifli itu adalah anak daripada Nabi Ayyub. Mauliduhu, sidin dilahirkan di mana? Biladus Syam, faqad sakana Dimishq wa 'asha fiha hatta mata. Jadi sidin lahir di negeri Syam dan sidin berdiam di negeri Damaskus, daerah negeri Syam. Wa 'asha fiha hatta mat. Di situ sidin menetap sampai sidin meninggal. Qaumuhu ursila ila bani Israil. Sidin diutus kepada Bani Israel. Wakila, ada juga pendapat tapi pendapat yang lemah, kepada bangsa Al-Ammuriyin dan Aramiyin. Jadi sidin diutus kepada masyarakat Ammuriyin dan masyarakat Aramiyin. Da'watuhu, jadi dakwahnya Nabi Zulkifli ada dalam Al-Quran diriwayatkan atau dihikayatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang referensinya ulun ambil dalam kitab tafsir Jalalain, Suratul Anbiya ayat 84, ayat 85. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa Ismail wa Idris wa dzal kifl kullum minas sabirin wa adkhalnahu fi rahmatina innahum minas salihin. Jadi dalam suratul Anbiya ayat 85 sampai 86. Di situ ayatnya menjelaskan tentang ada seorang nabi yang bernama Zulkifli. Jadi nabi-nabi yang disebutkan dalam Al-Quran, nabi-nabi ini pula lah yang wajib kita ketahui. Jadi wadhkur, tafsirnya, ceritakanlah kisah tentang Nabi Ismail, kisah tentang Nabi Idris, kisah tentang Nabi Zulkifli. Kullum minas sabirin, semuanya itu termasuk orang-orang yang suka bersabar. Katujuh bersabar. Tafsirnya ala ta'atillah wa an ma'asiyih. Bersabar dalam hal apa? Dalam hal taat kepada Allah dan dalam hal menahan daripada berbuat maksiat kepada Allah. Artinya meninggalkan. Di apa caranya? Bersabar supaya kada tegawi maksiat. Wa adkhalnahu fi rahmatina, dan kami golongkan Nabi Zulkifli itu termasuk orang-orang yang mendapat rahmat kami minan nubuwati. Jadi termasuk Nabi Idris, Nabi Ismail, Nabi Zulkifli itu termasuk dalam rahmat kami. Tafsirnya minan nubuwati, artinya diangkat menjadi seorang nabi. Innahum minas salihin, sesungguhnya mereka termasuk orang-orang yang soleh. Dalam tafsir Jalalain dijelaskan laha terhadap cerita kisah tersebut. Wasummiya Zulkifli, kenapa Nabi ngaran sidin nang sebujurannya adalah Bashar bin Ayyub. Lalu kenapa bergelar dengan Nabi Zulkifli? Ternyata Zulkifli itu bukan ngaran sidin, tapi itu lakob sidin, gelar sidin. Kenapa dinamakan Zulkifli? Li'annahu takaffala bisiyami jami'i naharihi wa qiyami jami'i lailihi.
wa ayyaqdiya bainan nasi wa la yaghdabu fawaffa bidzalika. Nah, kenapa sebab musabbab? Kenapa Sidin dingarani Zulkifli, Nabi Zulkifli? Karena Sidin secara lugat asal kiflun itu adalah orang yang memberi jaminan. Dengan makna lain, orang yang konsisten menjamin dirinya bahwa dia akan melaksanakan perintah Allah. Tafsil, dirinci perintah-perintah Allah Ta'ala itu apa aja yang menonjol lawan Nabi Dzulkifli ini. Biusiyami jami'i naharihi, Sidin katujuh puasa di siang hari. Wa qiyami jami'i lailihi, Sidin katujuh semalaman itu beribadah. Wa ayyaqdiya bainan nas, dan katujuh menunaikan hajat keperluan manusia. Wala yagdabu, dan Sidin itu orangnya kada penyarikan. Fawaffa bidzalika, dan Sidin istiqomah terhadap nang 3 hal itu, nang 4 hal tadi. Katujuh puasa, katujuh beribadah di waktu malam, katujuh menunaikan hajat orang, dan kada pemarah. Istiqomah Sidin sampai meninggal. Nah, itu amalan Sidin nang menonjol. Di antara bukti kesabaran Sidin ada dalam Hasyiatus Shawi dijelaskan, melihat Nabi Dzulkifli ini orangnya termasuk orang yang penyabar, lalu iblis terketuk hatinya, hendak menguji lawan Nabi Dzulkifli. Jadi dalam Hasyiatus Shawi tafsir wa adkhalnahum li'annahu takaffala bi siyami jami'i naharihi ay fakana yasumun nahara wa yusallil laila wa la yaftur. Jadi gawian Nabi Dzulkifli itu yasumun nahar, selalu puasa di siang hari dan melaksanakan salat ibadah di malam hari. Wala yaftur, kada sing bosanan. Ini Allah Ta'ala jawab panglah memudahkan. Artinya apa? Allah Ta'ala mudahkan seseorang itu kada pendulakan hendak beribadah. Wa kana yanamu waqtal qailulah, dan Sidin itu kebiasaan Sidin guring di waktu qailulah. Kurang lebih 20 menit, 30 menit sebelum waktu zuhur. Jadi Sidin guring. Wa kana la yanamu illa tilkan naumah, dan Sidin itu kada guring kecuali di waktu itu, tilkan naumah. Lalu iblis pamtahanahu iblisu liyandura hal yagdabu amla, lalu iblis itu mauji. Iblis hendak melihat nih, apakah Nabi Dzulkifli ini orangnya penyarikankah, kadakah? Fa'atahu iblis hina akhadha madja'ahu, lalu iblis datang di waktu di mana waktu tersebut kebiasaan Nabi Dzulkifli guring, waktu qailulah. Fadaqqa alaihil bab, lalu mengetuk pintu iblis tadi. Faqala man hada, lalu orang di dalam rumah Nabi Dzulkifli bertakun, siapa itu? Faqala syaikhun kabirun madlum, lalu iblis menjawab, seorang orang tua yang sudah tua renta, madlum pulang, teraniaya. Baini wa baina qaumi khusumatun, antara aku lawan kaumku, masyarakatku ada permasalahan, ada tahwal nih lawan orang kampung. Wa innahum zalamuni, mereka itu zolim kepadaku. Ujar iblis nang menyamar dalam bentuk seorang orang tua yang renta. Faqama wa fataha lahul bab, lalu bangunlah Nabi Dzulkifli membukakan lawang. Wa sara yutilu alaihil kalam, panjang lebar iblis memandiri Nabi Dzulkifli nih, hatta dhahabatil qailulah, sehingga berlalu lewat masa qailulah. Artinya waktu guring Sidin
limpat lewat sudah. Faqala lahu, lalu berkata Nabi Dzulkifli kepada orang tua tadi, idza qa'adtu lil hukmi fa'tini ukhlisu haqqak. Apabila ulun kena biasanya ada waktu di mana ulun itu niat di waktu. Kalau bahasa kitanya tuh kayak dokter tah. Ulun itu kena membuka praktek jam saini sampai jam saini. Sama Nabi Dzulkifli memadahkan lawan orang tua tadi. Wahai orang tua, nanti kena-kena pian amun hendak berurusan atau ada keperluan hendak minta tolong lawan ulun. Kena pian datang sekitar jam ini sampai jam ini. Jadi Nabi Dzulkifli memadahkan jam-jam ulun insyaallah kawa membantu menolongi menyelamatkan hak pian. Falamma jalasa lil hukmi lam yajidhu. Ketika sidin buka praktek, bahasa kitanya Nabi Dzulkifli nih, ada waktu senggang, niatan di waktu senggang itu khusus untuk menolongi hajat orang banyak. Hadang-hadang kada datang-datang. Falamma raja'a ilal qailati minal godi, lalu kembali lagi orang tua renta tadi di waktu qailulah minal godi, besoknya itu ternyata datangnya di waktu qailulah. Atahu wadaqal bab, lalu datang mengetok pintu. Faqala lahu man hada, siapa ini? Faqala asy-syaikhul madlum, orang tua yang terzalimi, teraniaya. Fafatahal baba, lalu sidin membukakan lawang. Alam aqul laka idza qa'adtu lil hukmi fa'tini, bukankah ulun sudah memadahkan kapian? Pian amun ada urusan, ada keperluan kena datang jam seini aja lah. Di waktu ulun misalnya buka praktek atau di waktu ulun senggang kawa menolongi hajat orang banyak. Ujar Nabi Dzulkifli tadi. Faqala inna khusumi akhbatha qaumin. Sesungguhnya musuh-musuhku itu adalah orang nang masyarakat nang paling jelek akhlaknya. Idza alimu annaka qa'idun qalu nu'tika haqqak. Ketika pian waktu buka praktek, artinya menyediakan waktu untuk menolongi orang-orang, mereka berkata, musuhku berkata, nu'tika haqqak, kami akan menunaikan hak pian wahai orang tua. Wa idza qumta jahaduni, ketika pian kada lagi waktu, artinya tutup nih, sudah tuntung praktek hendak waktu menyediakan untuk menolongi orang lain, mereka mengingkari. Falamma kana al-yawmu tsalitsu qala Dzulkifli li ba'di ahli. Ketika di hari yang ketiga, la tada'anna ahadan yaqrubu hadzal bab hatta anama. Jangan dibiarkan ada seseorang pun yang mendekati pintu ini sampai aku sampat guring di waktu qailulah tadi. Fa innahu qad syaqqa 'alan nu'as. Syaqqa 'alayya nu'as. Sesungguhnya aku ni ngantuk berat. Falamma kanat tilka sa'ah ja'ahu iblis falam ya'dan lahu rajul. Manakala waktu qailulah di hari yang ketiga, datanglah iblis. Falam ya'dan lahu rajul, maka otomatis orang yang disuruh oleh Nabi Dzulkifli untuk menjaga pintu, artinya apabila ada orang mengetok pintu jangan dibukayakan lawang. Maka laki-laki tadi kada diizinkan. Fara'a taqatan fadakhala minha wa daqal baba min dakhilin. Lalu ada melihat celah kawa masuk ke dalam rumah daripada Nabi Dzulkifli, wa daqal bab, dan mengetuk pintu dari dalam. Fastayqadha, lalu bangunlah Nabi Dzulkifli. Faqala lahu atanamu wal khusumu bibabik. Apakah sampean engkau guring wahai Nabi Dzulkifli sedangkan musuh ada di hadapan? Fa'arafa annahu aduwwah, maka tahulah Nabi Dzulkifli bahwasanya itu adalah musuh, yaitu iblis. Itu iblis. Wa qala fa'altu ma fa'altu li'ugdi baka. Aku melakukan apa yang sudah aku lakukan 2 hari sebelumnya. Li'ugdi baka, supaya maolah pian marah. Fa'asamakallah, lalu Allah Ta'ala memelihara pian, menjaga pian wahai Nabi Dzulkifli daripada sifat marah. Inilah diantara salah satu
hikayat tentang sabarnya seorang nabi. Lalu kalau kita melihat hikayat-hikayat orang-orang terdahulu, ada dalam kitab Fawaidul Mukhtarah diceritakan di antara ini kalau kita bepandirlah nyata ai nabi jar. Nabi itu maksum, dijaga, dipelihara, nyamannya sabarnya. Lalu ada hikayat-hikayat yang lain yang pernah dipraktekkan oleh para salafun saleh, para sahabat, para tabi'in. Qila, ada sebuah cerita. Inna li Muawiyah radhiyallahu anhu. Jadi ada Sayyiduna Muawiyah, itu sidin itu terkenal orang nang lambat marah, orang nang penyabar di kalangan bangsa Arab. Dan sidin pernah berkata, aku kada pernah marah terhadap orang nang kawa aku marahi lawan orang nang kada kawa aku marahi. Bahasa kitanya, seandainya ada sesuatu yang membuat aku marah, lalu aku bisa melampiaskan kemarahan itu, artinya kata Sayyiduna Muawiyah, aku kada bakalan marah ya sidin. Artinya sidin ini sudah tertempa sabarnya sidin. Padahal kawa aja hendak marah, tapi sidin kawa menahan marah. Lain halnya misalnya aku hendak benar marahkan, cuman orangnya taharat pada kita, taharat pada seorang, hendak sarik, berujung dibalasnya haratan inya nang sarik pada seorang. Fadda'a wahidun, lalu ada yang mengklaim nih. Ada yang mengklaim, iya gerang jar, Sayyiduna Muawiyah itu orangnya kada pemarah. Sini aku insyaallah karena kawa mau olah sidin pak sarik. Lalu menghadap kepada Sayyiduna Muawiyah. Wa qala lahu, lalu berkata orang tersebut, atlubu minka antuzawwijani walidatak. Ulun meminta pian supaya pian hakun mengawinakan ulun, ujar laki-laki tadi, lawan mama pian. Nah, jadi nang dikehendaki adalah mama daripada Sayyiduna Muawiyah. Faqala, kenapa tadi? Jadi hendak mengawini. Falaha duburun kabir. Mama pian itu bisi, bahasa kitanya dubur yang gonol. Dubur yang ganal. Niatan nih hendak mengolah Sayyiduna Muawiyah sarik. Kenapa? Menyembati kuitan, menyembati mama daripada Sayyiduna Muawiyah, dikira nih pacangan sarik. Faqala dzalika sababu hubbi abilaha. Itulah di antara sebab abahku sayang lawan mamaku. Artinya kenapa gerang jadi timbul ketujuh lawan mama pian, lawan mamaku? Karena dubur sidin ganal. Jadi abahku ketujuh lawan mamaku, di antara penyebabnya dubur sidin ganal. Tsumma qala lil khazin, kemudian berkata kepada bendahara negara. A'tihi alfa dinar, berinya 1000 dinar, liyashtariya jariyatan, gasan membeli budak perempuan. Itu kisah di antara penyabarnya para sahabat. Ada lagi kisah Sayyidina Al-Husain bin Ali radhiyallahu anhuma. Apabila ada seseorang yang mencela sidin, mengolok-ngolok sidin, apa jawaban sidin? Yaqulu ya akhi, wahai saudaraku, apabila yang engkau katakan ini bujur, maka Allah Ta'ala akan memberikan ganjaran pahala terhadap kejujuran apa nang ikam ucapakan. Wa in kana kadiban, lalu apabila nang ikam pandirakan ini dusta, bohong, maka Allah Ta'ala itu lebih bahasa kitanya lebih murka. Kemurkaan Allah Ta'ala itu luar biasa daripada sariknya aku. Jadi Allah Ta'ala itu murka kada katuju lawan orang nang bakaramput. Dan ketika itu latamahu insanun marratan, ada suatu kali Sayyiduna Al-Husain bin Ali pernah ditampar orang di wajah sidin. Falam yataghayyar
falam yataghayyar, kada obah muhasidin. Bal qala man qaddara hada, siapa yang mentakdirakan ini nah. Otomatis ada yang menjawab, nyata Allah Ta'ala sudah kejadian nih. Sudah kejadian ditampar orang. Allah Ta'ala qaddarah, Allah Ta'ala yang mentakdirakan. Faqala afatarawna anni aruddu qada Allah, apakah bagaimana pendapat kalian, apakah aku akan menolak qada daripada Allah? Dasar kehendak Allah aku tertampar hari ini jar. Dari situ hati sidin sabarnya kada obah. Cerita yang lain lagi, ada Sayyiduna Ali Zainal Abidin pernah keluar dari masjid. Lalu sidin berjumpa seorang laki-laki. Laki-laki tersebut mengolok-ngolok sidin, bahkan kalewatan limpat menyembat itu nah, berlebihan benar. Fa'ada ilaihil abid, lalu nang mendengar ini melawan akan naik lawan Sayyiduna Ali Zainal Abidin. Jadi para hamba-hamba sahaya, orang-orang yang pernah dimerdekakan, menegah menangati supaya laki-laki itu sadang-sadang, jangan menyembati. Lalu Sayyiduna Ali Zainal Abidin mendatangi orang tersebut dan berkata, ma sutiro anka min amrina akthar, sesuatu yang masih Allah tutupi dari aib kami itu masih lebih banyak daripada nang pian sambati. Artinya apa nih? Sayyiduna Ali Zainal Abidin merasa apa yang disambati itu masih sedikit lagi. Seandainya yang disambati itu bujur, aib-aib yang disambati itu nah masih banyak lagi sebujurnya jika Allah Ta'ala telah kada bersifat sattar. Kada bersifat sattar, maka niscaya banyak benar aib-aib itu kada kahitungan. Cuman Allah Ta'ala bersifat sattar. Jadi kawa kita berjalan ke sana kemari, jakanya Allah Ta'ala buka akan aib kita, kada kawa keluar rumah. Kenapa? Dilihat orang supan. Kenapa jar? Dikesah-kesah orang, jadi kuya-kuya orang, aib seorang. Lalu alaka hajatun nu'inuka alaiha, lalu apa balasan daripada Sayyiduna Ali Zainal Abidin? Pian ada hajatkah? Adakah nang kawa kami bisa bantu nih? Fastahyar rajul, lalu malulah laki-laki tersebut. Fa'alqa ilaihi khamisatan wa alqa ilaihi khamsata alafi dirhamin. Lalu Sayyiduna Ali Zainal Abidin memberikan pakaian dan memberikan 5.000 dirham. Lalu berkata laki-laki tersebut, aku bersaksi bahwasanya pian ini benar-benar akhlaknya seperti akhlak daripada anak-anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kisah terakhir, kisah seorang sahabat nang sabarnya luar biasa. Kisah tentang Abu Talhah dengan Sayyiduna Abu Talhah dengan Sayyidatuna Ummu Sulaim. Jadi dihikayatkan, diceritakan, ada Abu Talhah itu, Sayyiduna Abu Talhah itu bisian anak sidin garing. Lalu karena ada keperluan, ada hajat, sidin keluar rumah. Keluar rumah. Ternyata pas sidin keluar rumah itu anak sidin meninggal. Anak sidin meninggal. Sudah sekian lama sidin keluar, bulikai. Falamma raja'a Abu Talhah qala ma fa'ala bini. Ketika pulang ke rumah betakunai lawan bini, kayak apa keadaan anak kita? Ma fa'ala bini. Qalat Ummu Sulaim, berkata Ummu Sulaim, umak daripada anak tadi. Huwa askanu makan, dia sekarang dalam keadaan yang paling tenang, paling rileks. Artinya inya lagi guring. Artinya inya lagi alhamdulillah lagi istirahat. Lalu Ummu Sulaim ini melihat suami datang, sidin berpakaian yang bagus, menyiapkan makan malam. Lalu makanai Sayyiduna Abu Talhah tadi. Tsumma asaba minha, kemudian mereka melakukan hubungan suami istri. Falamma faragha qalat, manakala telah selesai, makan sudah, ma'am sudah, lalu bakai sahai.
Ummu Sulaim kepada Abu Talha. Bagaimana di riwayat yang lain itu, bagaimana pendapat pian wahai suamiku? Allah, ada seseorang yang menitipkan amanah kepada kita, menitipkan amanah, lalu orang tersebut ingin mengambil barang titipan itu kembali. Apakah patut bagi kita untuk menegahnya? Artinya nih, ada orang bertitip barang lawan kita, tolong jagayakan, tolong rawatakan, tolong peliharakan. Lalu sampai waktunya orang itu hendak mengambil barangnya kembali. Menurut pian kayak apa wahai suamiku? Oh, kalau begitu kita bulikakan. Itu barang titipan, barang orang lain, maka bulikakan. Nah, kalau kayak itu anak kita titipan dari Allah supaya kita gesan jaga, rawat, didik dengan baik. Dan Allah Ta'ala mentakdirakan inya meninggal pas pian tulak tadi. Pas pian tulak. Warwus sobi. Nah, lalu sekarang pian makan anak kita. Nah, ini luar biasanya lah. Sayyidatuna sahabiyat, bagaimana Rasulullah itu menggembleng, mengupgrade hati para sahabat, hati para sahabiyat. Kayak apa caranya itu bingung juga. Kayak apa caranya bisa sabar gitu. Nah, sabar itu kawa sabar itu anak meninggal kawa aja lagi sabar. Berlaku seperti kebiasaan, laki datang siapakan makanan, pakaian yang bagus-bagus, lalu lakinya hendak melakukan hubungan suami istri, ditolongi. Falamma asbaha, nah ketika waktu pagi datang, nah ketika waktu subuh, artinya sudah pagi nih. Lalu Abu Talha datang kepada baginda Nabi, fa akhbarahu, lalu bakesah lawan Nabi. Ini kebiasaan para sahabat tah. Nah, apa aja kejadian yang dialami, bakesah lawan sahabat. Bak gayung bersambut, Rasulullah pulang, amun didatangi sahabat nang datang ke Wadasidin, nang asalnya tuh hati gundah gulana, datang kepada Rasulullah, timbul hati lapang. Jadi ini wajar aja ada qasidah. Kullu baitin anta sakinuhu. Setiap hati yang ada di situ kecintaan terhadap baginda Nabi. Laisa muhtajan ila suruji. Kada perlu palita nang lain lagi. Cukup misalnya bakesah curhat lawan baginda Nabi, itu termasuk menenangkan pikiran para sahabat, pikiran para sahabiyat. Lalu baginda Nabi ma'arrastumul lailah. Nah, seakan-akan Nabi ini kasyaf, iyalah, bukannya seakan-akan lagi Nabi kasyaf, dibukakan oleh Allah Ta'ala. Bukankah kalian malam tadi melakukan hubungan suami istri menggunakan arrastum? Qala na'am ya Allahumma barik lahuma fi lailatihima. Lalu Nabi bersabda, mendoakan keduanya, ya Allah berkahilah keduanya di malam di mana mereka malam tadi melakukan hubungan suami istri. Lalu lahirlah seorang anak laki-laki, ternyata digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya berkat sabar. Lalu berkata kepadaku Abu Talhah, yang meriwayatkan ini adalah Sayyiduna Anas, bawa anak itu kepada baginda Nabi dan bawa juga beberapa buah kurma. Lalu Nabi menerima anak gulam tersebut. Qala ama'ahu syai'un. Batakunai Nabi, lawan gulam ini ada yang dibawa kah? Kan sesuai tadi apa yang disampaikan oleh daripada Abu Talhah tadi, minta tolong kepada Anas. Naam, tamaratin, ada beberapa buah kurma wahai Rasul. Lalu baginda Nabi mengambil kurma tersebut, mengunyah-ngunyah kurma tersebut, lalu mentahnik, memasukkan sebagian daripada kurma tadi ke mulut si sobi, dan memberi nama Nabi terhadap anak tersebut dengan nama Abdullah. Dan pada riwayat Imam Bukhari dijelaskan, qala Ibnu Uyainah, salah seorang ahli hadis, berkata laki-laki dari kalangan Ansor, aku melihat laha tis'ata aulad,
dari Abdullah ini lahir 9 anak laki-laki, artinya cucu daripada Abu Talhah. Sabarataan qad qara'ul Qur'an, paham ilmu Al-Qur'an, hafal Qur'an, paham lawan Al-Qur'an, yaitu daripada anak daripada Abdullah yang lahir berkat doa baginda Nabi. Intaha Riyadhus Shalihin, dalam kitab Riyadhus Shalihin, hadis nang ke-44. Semoga apa yang kita baca daripada hikayat-hikayat orang nang sabar itu memudahkan. Artinya kawa kita mengambil iktibar, ya Allah, cerita-cerita hikayat ini pernah terjadi kepada para salafun saleh, ya Allah mudahkan, dan kami pun akan mendapatkan yang namanya bala atau musibah. Nah, ya Allah, ya wahai Allah Ta'ala, mudahkanlah kami seperti Engkau mudahkan mereka untuk bersabar. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Dan Nabi Dzulkifli itu wafat di kota Damaskus atau Dimishq dan dimakamkan di sana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Masyaallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Semoga apa yang kita baca, apa yang kita mujakarahkan ada berkahnya, dan Allah Ta'ala mudahkan bagi kita untuk mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Allah Ta'ala berikan kemudahan, taufik dan hidayah untuk mengamalkan apa yang pernah kita dengar, apa yang pernah kita baca, apa yang kita pernah mujakarahkan. Semoga Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa orang tua kita, dan dosa seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat. Mengabulkan segala hajat-hajat mereka, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan yang paling penting diantaranya adalah semoga Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita hati yang ikhlas, istiqomah terus menerus dalam hal kebaikan, dan diwafatkan kelak dalam keadaan husnul khatimah. Dan tiada lupa pula ya Allah, semoga pian bangkitkan kami dari kubur, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ila ma nabihi salafana salih ila hadratin nabi wa alin nabi wa bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.